se gari oro se nongkhorwi mano. Oro se nini. Thik ase sir, motor duita phase o, duita phase no duita langnai belai. Kisa bisi, tei kisa bisi rimaya. Rimano, naro beng khaina muchung sadi. Ayang naro rimakha, ayang naro khai. Ayang naro buini cha bagano. Borok amtwi ya. Tai acha, tai kaisa, ani ekta system kota. Oboni ang. Tai kaisa ani system ka ani mani rabo. Chwngno je tola plan kharikha. Open bagwi hwnkhe, open bono rwno dalan khlai rwnai. Open. Open no omono open na no bwskango khaijak. Dutala ta. Saka o khai. Ro mangso hini bo tongnai alaga. Boro sobji tai klang manai. Yang yang khai abo bo. Yang khe yang yang khe yang thik tong. Omo to yang aku nai. Nang bazar ni. Norok use khaina bagwi ta public toilet. Abo wngya nang nang. Tabuk chini minister ekdom obono twi na pura gorijak. Hingke tabuk chwng chini oro o ek number hingkai tabuk puila tabuk khai agriculture ni. Sir, tini tamo twi visit khlaikha? Puila no norok chini media rokno hambai ma rwo. Omo hwnkhe tini visit khailaimani, omo hwnkhe oro supermarket wngnai. Simna Bidhan Sabha ni chini borom gwnang tabuk chini montri, yakhe bo chini MLA. Bini chaitokmung tai oro chini bo jotoni chaitokmung bai chini Simna Bidhan Sabha kendro o tinta omo hai supermarket ni bising phano mall hai wngnai. Je mall khlaina thangtani prai 5 koti taka khoros thangnai. Obono bodoi chini area ni jotoni se kotor kuk budget ekta bazar no khaina thangtani. Chwng nai naikha chini borok rok tabuk chakri pakri rok prai no uporo nirbhorshil wng lai liya. Karon chakri takri manani bo khub tough wng thangkha. Aboni bagwi baniya o, orthat bebsa o kwbangma khe chwng sak tharinani bagwi. Jara kom porijak phang thung, bisi porijak phang thung, oro kwbangma mane development ni ekta sotto wngkha nwng business ma khainai. A hisabo no chwng tini puila o chwng Sunai bazar o thangkha, Sumli hati o. Sumli hati o chwng motamuti kaisa project romkha, thik same. Er age bo chwng Borkathal o chwng naharmani, kintu ba Borkathal bazar khe Hesmali, kintu aro bo tei kaisa chini ADC ni ja elaka tongo, aro bo haino project tabuk chengjakha. Gai tabuk industry o bo tabuk omo hai khe prai 2.5 koti ni, aro khe 2.5 koti ni tabuk kam choli tongo. Hingkhe omo hai khlaiwi sudu tini salo sudu omo simi ya, elakani teibo lama rok, tarpore nini twi rok manthorna bagwi tini bo haino ADC hapangni bisingtwi bo engineer rok guri lai tongo. Tini 12:34 jora paikha, khana soni khe yango phaibono borok. Oro kwbangma chini lama tongo. Hingkhe je chwng je lama rohormani, thanai flood o je babe oro elaka nosto wngkha. Chini oroni switch gate nosto wngkha, lama bai bai kha, oroni je it solik rima rok kak bai kha, kwbangma chwng twrwk twrwk o Sorot Chaudhary bisio kwbangma lama tabuk twrwk twrwk khlaijagwi tongo. Brick soling ma khaijagwi tongo. Ebong chini proposal o tabuk char pasta sudu CC road plus PWD tai kaisa tlangnai abo pura Ramsongkor pajaknai jat. Yang Mailamura twi. Je omo hai khe tini oro chwng Sorot Chaudhary, mo khe Sorot Chaudhary wngya khe ba hati kwtal wngya khe ba Dongdari hati, Dongdari hati. Tabuk kwtal khe chini Kokborok bai chwng. Chini kokno chwng se tak tisana nangnai. Buini kok bai chwng aswk din choli phaimani. Tabuk chini borok rok bo jotono muchung kha, chini kok bai se chwng ma pori lainai, chini kok bai se chwng ma swrwng lainai, chini kok bai se chwng bumung bo ma phar lai sinai. Khe amo hai khe no tini o jaga phai sokpai kha. Ang asa khlaio chwng taklaino. Khub immediately, mo ekdom pura 5 koti taka khana soni, soni bisingo joto oroni no objection certificate ebong o jagani joto nini je kagoj potro soho jotono chwng ready khe rohorwi mankha khe dakti dakti no mo sanction wngwi thanai. Norok nukha na koyek din age chwng Basaio prai 3 koti 94 lokho takani kaisa lama. Abo log logi sanction wngwi thangkha. Tabuk idaning kalon tabuk chengjak sinai. Abtwi rok khlai tabuk twrwk twrwk samung tanglai tongo. Sir, bo din salni simi kam chengjaknai? Din to chwng rimaya kho, chwng chini kagoj potro se ready wngya kho. Tini DCM bai malainai, DCM phaiwi oroni chini tosil, oroni je tosil to chini oro swngnai Sundortila, Sundortila ni tosildar sohok phaiwi pura jagano measurement khainai. Chwng je jaga ri kwlang thangkha oro, obono measurement khainai, pura bazarni measurement khainai. Sudu oro stall ba chini wngkha simiya open shed, dutala open shed wngnai oro, omo wngnai dutala open shed. Aro mwkhwtwng phalma jaga tongnai, berma akran phalma jaga tongnai, ri dugan abo alada wng thangunai. Amtwi khlai oro computer ni dugan tongnai, mane twrwk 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 khai kwbangma oro stall bo khaijak. Wngliya, wngliya mane stall simi chwng chesta khaijak 40 ta stall khainai dutala jehetu. Tola 20 ta, saka tai 40, 20 ta, saka 40 ta. Kintu barinani sombhabona besi.